O 28 'e settembre d' 'o 43 se tignettero 'e russo 'e giesummine fore 'e barcune 'e Materdei. Uommene, femmene, viecchie, guagliune ca sapevano 'a storia malamente e guagliune ca nun sapevano niente, sapettero 'o stesso chello ch'avevano 'a fà, Napule nun t' 'o scurdà. Ma cu 'a chitarra e mandulina. O 28 'e settembre d' 'o 43, p' 'o Vommero e Pusilleco, p' 'e Funtanelle e 'o Ponte 'a Sanità, l'accumpagnamento 'o faceva 'a mitraglia. E 'o scugnizzo cantava, Iatevenne! Fetiente, carugnune, iatevenne! Strillava, curreva, sparava e mureva. Mureva senza sapé p' 'a libertà. Libertà senza discorse, cumizie e bandiere, bisogno 'e libertà d' 'a pecora e d' 'o lupo, bisogno 'e libertà 'e ll'ommo ca nun s'era avvelenato ancora cu na muntagna 'e parole, semplicemente libertà! Napule, nun t' 'o scurdà! O 28 'e settembre d' 'o 43. 'O popolo napulitano cumbatteva pe cancellà cient'anne 'e lazzarune e lazzarunate, francischielle e francischellate, vermicielle, tarantelle, pullecenelle e culumbrine, feste, forche e farina e tutte sti cazzate che l'avevano 'nguaiate. 'O popolo napulitano cumbatteva e mureva pe scrivere dint' 'a storia finalmente quatte pagine tutte cu 'o stesso nomme, Dignità! Napule, nun t' 'o scurdà!